non birtang tonpen ajukon sangjami pon ni phai pli ani nilip constituency ahawar along APHLC Youth Conference MIP paman pon lapen labang so Youth Conference kibi pon laki keceng silon nilip constituency ahawar along si paman pon cenglo puta ke haijai kathar ahin pen ningje pon lapenon chotkali nilitum APHLC asong atum non an chotkali lapen non eprang kewangji sitame klem pon bompo puta ake haijai kathar ahin pen tham kajini pon lapen labang so amai along nang kache tongdun bang suri hini an sose armung sita nang che tongdun athe kupia posi APHLC asong along nang che tongdun nang koklo athe non apor jong si ilitum isi ning isi dolo lipute ilitum akemang akar I chunbek ji lapen hemprek akar I ajoini sirat atum ke APHLC asong along dugok sitame rat akar I hedung sitame wang nang koklo lapen cethan dam luti isi ningduk mimi alam kupi aposi bongosona puki pulong ledet lo APHLC amai pu jai kathar aphan BJP mate bongosona puki pu apot lapen karbok pon apot kes sitame pabon ponlok puta ake haijai kathar ahin pen therangki athengno cethan pon tangte kupi aposi bongosona puki pulong ledet lo tangte song amen ke doan ta pulong le loma KPLT KNLF UPDS RSS an asong keong lahai atum aphanta pulong le loma lasi nilihin penke lason akes nangke pabon thap aret ke nilitum APHLC asong ke kroikri lason ke puta jai kathar ahin pen ningje pon koilamati pen Rostom Hanse nangkilo Abirta Public TV Karbi Anglong. Redum kecengsi APHLC pen ke Youth Conference abang kecengsi lo APHLC kon General Conference mang batai dulu bang batai polo dan non bang ke redum batai youth atum dia bang pini kecengsi lo la pen son thak si along prek ta dodam bom jilang conference po bang galilo morning along prek do po ba son ta meeting ke thi do bom jilang Pini na bang so inong khai to mate tum tal bitom chenglong di masa bitom chenglong tum lakat kalbiang long apen west kalbiang long apen di mahaso tan ang tong lumah ini west kalbiang long di mahasau lapen along tin benan do erlo pini ke armu apai li dila pini suri hini so secot Sakan abang so nan tum la in long apai mate itum abet kecirai kom thejje pan biasa ta tum non dila ila tum deng boleh asai ke deng bonji ke lage itung democratic country lapen ke itung parliamentary system si parliamentary struggle pulo pa athema parliamentary candidate pulo te hile pen akarbar le lo hile pen ye laga hai une thek lor lo ke di ke hai ji gali ke rem nun thulok lo ke eme thanga detta bang phan chi pi thunang et lo ke la hile pen po la sinon ke ni tung hile kai bong pen ke chok ke theng ben claim ke lo election je pe hai vek nahi la helo ako karbiatum ta party hala so party thik hai bo pomale ka ninge je pe the nahi putakali lata ko pia party lo ka hai ko sona party la dak munitum la sila rata tum dama thani BJP hai det alang ta pulo te di abinong BJP hai det alang ta pu ki puat to he di bongesona hai det alang ta pu jat vet lo la Dalam bang so ke dam sang la west kalbiang long ka song hod na tum hana bang sok tum han phatek beng cheng to thak la non ke kusang deng sina tum kemon bom non nerkep arni si ako case hearing do tuji pu si pula bang trok to phat la pen liamata pen ako bail and tunanji aka preka case ko nili phanana pe bon ko pia case ni bongo sena pu de rapport pu arko seta bongo sena pu me la ke di KPLT pu ta pu bom lo gente KNLF pu ta pu bom lo UPDS pu ta pu bom lo Ulfa pu ta pu bom lo ai la tum han ke la bongo sena du mai pu nang ne pu ga arondre la ke ala da hala tum da bongo sena do ko ko si non afpa ke do ilubo non west east Karbiang long afpa dolang ke di non anta lapen ladak athima is ana tu bangke la bongo sena do oke
la podo rokom aspa puke lake army tuman special power act puloke di la so ke do ibom ke la bongo sena tum lo lake extremist group ke lake la tu lake jokta la tum hange mesen ke puno lake neli alang litum dam ri po bangke ili tum pudun no rokom dam nangji dam tame aja kong dolote la pen nili tum dan nili aja kong poisa tangka aja kong bang dolote ni tum dat claim ji muthe ni tum aning ke dok dia bangke alang litum la jantar mantar long hangju ta hang nangji baru teta la parte hala parliament long hadi itum aja kong binong ha parliament long sidu hadak si cedan nangji hadak cedan dia ma long prek cedan rong pugela ke rata tum han ka pilu ceplang det lagi hala rata parliament long da cedan pik lo hai delo alang li phande ke kokang nang ki plum thu an lo hadak benta pu ason te la le ason ka prek le he nonge la pu lide ke hadak e to cedan de det ke te parliament long ke cha parliament long chot kali assembly long ta ithita mla tum na ningye ye det ke te alang li tum assembly long ka cedan si nang proikrete ni tum resign det nang ipu si resign lap nang ye pot lo ke te resign de det cedan de det lo ke te alang li tum Tapenan pang karju ponji la son Tumwe bang ST Murdabat musik hang ST Murdabat PTG po do mandi mesen po pudun le 30 mati di nang hanang PTG po lo besen loko puji mai puji mala son bida jige di lo ke lage kaninge thap kali lage alang li ke aron chini ne de dei alang li tek ser bang pu jok ta pu pe ke di alang li metang da ji pu pe ni ke tek pi pu alang li metang da ji pu pa hok na ni ke tek te pu hok de la tek chi pu ni to bang noi ni ke tek te pu hok ma si alang li tek te dat bo si la ke kaninge lo la ke athema ponchat council six schedule ar lo ke ponchat aron ke thang da klemun e putang det apile aku ponchat aron pen election pe do throng akithin ne kam claim to that election pe do helo ke thenai lo man itu ngama thakra election pe do helo ke thenai lo la ke thenai kam si ponchat aron men claim wrong pulote lage ki chok chi binong lo ke di lage la si la so lo ke nitum high court la so pot ke nitum high court long case pilo la pen high court nitum high court funding ke lake alang litum high court atum man ke do high court atum alang litum la so case ke envek ji la pen akis tu ke lake six schedule ar loke ponchat aron pen ke election pe do long li puke alang litum ke pe pass vek nang po lage ne liga chini ateng ke aron ateng ke la pen pe pass lo pulo dak de lage la non ke do council ke avedet puke avedet politi election aku du thunang pok pugente lailo alam ke lage BJP atum pusi nitum BJP RSS bongo sena atum sigi ke claim pusi pula bangke nitum arjulong bom lo arni sihat ta pilende peklang pu body da angtong kia ke haita pulo ke lage nile peklang ali pulo ke di lage BJP bongo sena RSS ta karbi RSS tombang ali ake onke karbi RSS inut bahini do hala chini ne pena jokloti RSS tume Article 244 e litum 1969 aning kan penili tum papludundut ka phige nonan ke tum ke chang che torok lumadi di chelong le dalumati kana song bong mana organization apan political party ki midana klang holo seta me chunune dalo more power po lasonang PG ile tum phan ke damtang 1995 aning kan tum theglong loke apan 2012 aning kan 2021 aning kan sona theglong mati more power tum hanai phige ase article 244 e ile tum hanangi pipeda report ile tum penangana tum mane tum mathapla so what kopi posin na pipedat ma what he bangel hello non government atum aning ke dok den nai ke la tribal atum tribes atum jakong chelong lok na porba la so jakong ke manang pikala ke 6 schedule hello 6 schedule long paragraph 20 long ke tok do je karbiang long la pen ke di mahasau including khasi garo jantia hills pen la pen ke hala manipur mizoram half part ke la ke tribal area polo la si tribal area pulutan de lake long lip helang penceng lokat tu ko hem puta tribal atum lo lage inglong aso tum lo lage la pen ke la so pena jok se hala article 244 a ki malong ta paragraph 20 pacharap dun pensi article 244 a ki munji pulutan te il tum han autonomous tele na pista me lake tribal state siman po la si la so tribal state kapam man ni po mangke asam government tum punon la pen ke central government tum punon an aning dogo
aning samoi pipolo polotang te tribal state jong simanum polotang te Meghalaya son cheplang det pologe polotang te dak vote ke jok pen chenglok long le phelang hempu election ke jok lapen ke officer lapen ke sakuri kato istame tribal tum sike longi aron do kol rights do kol ke paragraph 20 pen lasi hala 6 schedule pacharap dun lo kajoni si article 244 enang ke pi phana bangke government ma sung krung lo non setame isialam hadi article 244 enang kapa implement along hala paragraph 20 bang nang ne lo polotang te tum la bang ke long joy ke tahai people polotang de la ke general steps iman po general